Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass n 25 deg novembre-nni 2020-nni, yemmut l'âge n 60 sna s la crise cardiaque, tuɣ lḥal tger-it ar sbiṭar kra n wussan uqbel, yemmut dinna, ar l'âge n 60 sna. Lexbar-agi-ni yesseḥzen akk i ddunit kamel, surtout les supporters n lbalun, surtout les supporters-ines deg ddunit kamel, u surtout diɣen yesseḥzen même wigad, les joueurs i yellan mechurit deg ddunit, am tmital, par exemple, Lionel Messi, mmi-s n tmurt-is, yenna-yas: Diego ur yemmut ara, ad yeqqim lebda gar-aneɣ yettɛici. En plus diɣen, ay atmaten, rnan heddren lɣaci f yiwet tedyant akken i teḍra, timlilit-ines, netta d Pablo Escobar, deg yiwet akkenni lḥebs, qqaren-as la cathédrale, di la Colombie. Timlilit n sin medden, sin yergazen i yemmarkin isem-nsen deg ttarix. Yal yiwen kan deg le domaine d aglas, yiwen kan deg le domaine n lbalun, wayeḍ deg le domaine n la mafia. Tadyant-agi-ni, timlilit-agi-ni, ad d-neḥku i wacu i yeqbel Maradona, iruḥ ar ɣur-s, yeḥḍer, yemlal yid-s. De toute façon, isteqsiyen-agi-ni akkit merra, ad d-naf tifrat-nsen deg ddqayeq i d-iteddun, deg la vidéo-yagi-ni. D acu, uqbel ad ndimari, ay atmaten, taqsiṭ-nneɣ, wi yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi awakken ad tidir, bien sûr, s yiswin kan izmer ad tidir la chaîne-agi-ni, ad tabunim ɣur-s. Ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, c'est très important. Ma ternam-aɣ tpartajim-aɣ deg les réseaux sociaux, i wakken ad taweḍ ar waṭas n medden. Ncallah akken ad d-ternu les vues d les abonnés. Boostit la chaîne-agi-ni. Wa ncekker akk wigad i d-yabunin la chaîne-agi, d wigad akk i iɛawnen la chaîne-agi-ni. Ad sen-nini ɛṭikum ṣṣaḥa, a wen-ibarek Rebbi. J'espère aql-aɣ à la hauteur deg tedyanin-agi i d-nḥekku akkagi-ni. Diego Armando Maradona yella u mazal-it d yiwen mechuren deg lbalun akkit deg ddunit kamel. Ṣennfen-t wigad i yellan les spécialistes n lbalun belli d netta akkit i yellan d afootballeur ameqqran deg ddunit. Bien sûr, deffir ujwar ameqqran akkit deg ddunit n Brésil, imi qqaren Pelé. De toute façon, mechur Maradona s les coupes i yewwi, ama les coupes-nsen, ama les coupes mondiales, rnu diɣen mechur diɣen s les buts i d-yewwi akkit deg ddunit, ula d win i s-d-yewwi s ufus deg la Coupe du Monde. Mechur s waṭas teqsiḍin i yeḍran yid-s d wayen i mi yeḥḍer deg ttarix-is, deg ddunit kamel. Xas akken i qqaren s taɛrabt الأب الروحي lbalun deg l'Argentine. De toute façon, musan diɣen s yiwet teqsiḍt teḍra u 1991-nni, timlilit-ines d Pablo Escobar, netta, Maradona-yagi-ni ur yessin ara Pablo Escobar déjà. 1991-nni, tewweḍ-as-d l'invitation i Maradona. D acu i yellan deg l'invitation-agi-ni? Ikteb-d belli d yiwen wergaz i imechuren akk deg ddunit, i imechuren akk deg la Colombie, yebɣa ad tleɛbeḍ lmatch amical, yebɣa ad tleɛbeḍ lmatch amical, kečč d yiwen ugarandyan n la Colombie, imi qqaren Higuita. Fac i yeqbel l'invitation-agi Maradona, fakken i d-déclaré, yenna-yas d iṣurdiyen aṭas i d as-d-ifka, une somme d'argent phénoménale. Yenna-yas ur tezmireḍ ara akk ad tt-terrafuziḍ, l'offre am tagi. Asmi d-yewweḍ wass-nni, yekker Maradona, iruḥ ar tmurt n la Colombie. Asmi yewweḍ ar dinna, ar la Colombie, yufa-d tusma ttraǧun-t kra la sécurité dinna, les gardes-corps n winna, n Pablo Escobar, Dɣa wwin-t yid-sen. Lfejɛa n terwiḥt, asmi yewweḍ ɣer dinna, yufa d lḥebs, ur yebni wara, bien sûr, fell-as, yeṭṭalay aṭas les gardiens i iɛussen dinna. Après, deg lxelɛa-nni, iɛeggeḍ: "Amek akka-gini, teṭṭfem-iyi lḥebs?" Yexleɛ akkit. Ini-as, yexleɛ akkit, ini-as: "Txedmem-iyi-tt", ini-as, "Teṭṭfem-iyi-d ar lḥebs." D acu, yiwen gar wigad-nni t-id-iskurṭin akkenni, yerra-yas-d, yenna-yas, ini-as: "Ur ttaggad ara a Diego", ini-as, "lḥebs-agi", ini-as, "yettcabi ɣer l'hôtel 5 étoiles." Amkan-agi-ni dɣa, agi bɣan akka-gini ad xedmen deg-s lmatch amical-agi-ni, yettaɣ lḥal d lqelɛa n Pablo Escobar. Daxel-as i yella lḥebs-agi, la cathédrale. Wagi d yiwen n lḥebs i yebna Escobar-agi dɣa s ufus-is. Asmi msefhamen netta lḥukuma n la Colombie, Escobar-agi-ni, msefhamen, isers-asen ccerṭ. Ini-as ad ḥebseɣ akk les activités n daglaw, teẓram d la drogue i ixeddem akkit, d leslaḥ akkit. Ini-as d acu, s ccerṭ, ini-as ccerṭ, nekk ara yebnun lḥebs-agi, agi ara d-sɛeddiɣ d wigad i yellan yid-i, ad d-sɛeddin yid-i daxel-as. Bien sûr, teqbel-as lḥukuma n la Colombie, awi-d kan ad iḥbes les activités n dagi. Axaṭer iɛedda yiwen n lweqt dinna deg la Colombie, yesɛeb mliḥ f lḥukuma n la Colombie. Awi-d kan ad iqbel ad iḥbes les activités n dagla-s, fkan-as après l'autorisation ad ibnu lḥebs-agi ara d-isɛeddi. Di lweqt-nni yeṣɛeb lḥal mliḥ deg la Colombie, wqɛet bien sûr la drogue, timenɣiwt, gar tusma la mafia d tayeḍ. Awi-d kan lḥukuma-nni ad s-thenni deg ccɣel-agi-ni, teqbel-as après. Diɣen Pablo Escobar-agi-ni iḥemmel mliḥ tusma lfutbol. C'est pour ça i d-iɛreḍ acḥal imeqqranen n lbalu deg ddunit ar dinna ar lḥebs-nni, tturaren yid-sen. Xeddmen les matchs amicaux dinna. De toute façon, lḥebs-agi i yebna akkagini, 5 étoiles. Yesɛa acḥal les stades daxel-as, yesɛa bien sûr les salles de sport, yesɛa même tusma casino, yesɛa la boîte de nuit dinna. Ur teqqareḍ akk d lḥebs, ad d-tiniḍ berra i tettɛiciḍ. Yesɛa ixemmem les billards daxel, même ixemmem la discothèque daxel-as. De toute façon, yesɛedday lḥebs-is dinna, Banks. Ad nuɣal tura ar temlilit n sin les géants deg ddunit. Asmi yewweḍ Maradona ar dinna, yekcem ar daxel lḥebs-nni, iruḥ ar la direction deg yiwen n lbiru, yufa Pablo Escobar yettraǧu-t dinna. Msalamen akkenni, dinna i s-yenna Pablo Escobar belli iɛǧeb-as mliḥ, iɛǧeb-as mliḥ lleɛb i ileɛɛeb. Dinna i s-yenna: "A Diego, nekk yid-k nettemcabi. Nenǧer abrid-nneɣ i tusma deg tiẓawalit ar ssaɛa-wa deg ddunit." D acu yeddiklari deffir wakkenni Maradona, yehder-d, yenna-yas: "Nekkini tellement ṭṭafareɣ la télévision, la les journaux", ini-as, ur ssineɣ akk aniwa d Pablo Escobar-agi. Ini-as: "Ur ssineɣ ara akk aniwa-t", ini-as: "Ur ɛlimeɣ ara", ini-as, "almi i d ass-nni wis sin mi tedduɣ ad uɣaleɣ ssinna, i ɛelmeɣ aniwa-t." Yehder-d, ini-as: "Nelɛeb dinna tusma lmatch amical-nni", ini-as, "après, deg yiḍ-nni", ini-as, "ixemmem-aɣ lḥefla dinna deg la boîte de nuit-nni", ini-as, "dinna i ẓriɣ tiqcicin leɛmer i tent-ẓriɣ deg lḥayat-iw, tiqcicin", ini-as, "ttɛayarent aggur." Ini-as: "D lḥaǧa yeswehmen mliḥ", ini-as, "axaṭer daxel lḥebs i nella." De toute façon, ass-nni wis sin, msalamen Diego netta d Pablo, dɣa ur yettu ara, bien sûr, yefka-yas-d iṣurdiyen-nni i s-ipromi akkenni. De toute façon, lmatch amical-nni i d-iqqimen tusma deg lḥayat n Maradona, teqqim deg les annales, amek ara d-tiniḍ, Maradona. Rnu d acu i yessewhamen mliḥ, aseggas-nni kan dɣa yettwaṭṭef Maradona, yettwaṭṭef ɛla ǧal belli yettdrugi. Après, tadyant-agi la drogue, bien sûr, qqnen-tt lɣaci ar timlilit n dagla-s netta le baron n la drogue, Pablo Escobar. Tura, newweḍ-d ar taggara n tedyant-nneɣ, uqbel ula ay atmaten ad nextem tadyant-nneɣ, win yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi i wakken ad tidir, bien sûr, ad tidir yis-wen la chaîne-agi-nni, ncallah, ad yabuni ɣur-s, ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, C'est très important, ttraǧuɣ les likes-nwen d les commentaires-nwen bac ad sxemmel boosti la chaîne-agi, boostit-tt, i wakken ad tt-issin waṭas lɣaci. Ma ternam tpartajim deg les réseaux sociaux, bien sûr, lemzeyya ara txedmem. I wakken ad taweḍ ar waṭas lɣaci, ad d-tawi aṭas les vues d les abonnés, ncallah. Wa ncekkeṛ akked kra n win i iɛawen la chaîne-agi, kra n win i d-yabunin ar la chaîne-agi, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Ṛebbi, s yis-wen ara tkemmel la chaîne-agi ad tidir, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.